Já, það eru stór tíðindi í orkuskiptum á Íslandi, hér á Suðurnesjum. En við Aðaltorgi í Reykjanesbæ var verið að opna stærsta hraðhleðslugarð á Íslandi. Hér eru komnar 20 hraðhleðslustöðvar, eins og þessi hér. Hvernig kemur HS Orka að þessu máli? Já, þegar við ákveðum að fara inn á þennan markað, þá veltum við fyrir okkur ýmsum leiðum. Og við ákveðum að reyna að fara í samstarfi einhverja sem að væru með lausnir sem virka. Það sem við getum bara komið og greitt með kreditkortið eða síma. Og hérna, það sem við vitum það að innan 6 ára ætlum við bara að vera á rafmagnsbílum á Íslandi. Og 6 ára ekki langur tími. Þá töldum við svona gæfulegast að fara í samstarfi einhverja sem kunna þetta. Og Instavolt stærstir á Bretlandi og eru að vaxa gífulega í Evrópu. Og það setjum við það markmið að vera stærsti aðili í Evrópu á þessum markaði. Og þeir höfðu mikinn áhuga að koma hingað og vinna með okkur. Sjá hérna allan túrismann, tækifæri sem honum fylgir. Þannig að þetta var svona bara lógisk leið þegar við vorum búin að skoða þetta vel. Þetta eitthvað sem þið eru farnir að huga meira að núna? Já, vissulega þetta angi af því. Við erum náttúrulega líka bjóð upp á alls konar lausnir fyrir bara einkaaðila heima á sér og fyrir húsfélög og fyrirtæki og annað þess háttar sem við gerum bara undir merki HS Orku en Instavolt með okkur í þessu og Instavolt leiðir þetta og þetta raun og veru erlend fjárfesting sem er að fara í stað því að þeir eru af stað því að þeir eru að borga þessa stöðvar og að gera langtímaleigu samninga og er að byggja upp á stöðum þar sem að fólk stoppar og hérna nýtur náttúrunnar og getur nota tímann til að hlaða bílinn í leiðinni. Þetta góðu kostu fyrir ykkur að finna svona sterkan aðila og eruð þið búin að horfa eitthvað meira á samstarf? Já, þetta mjög góðu kostu því að þeir eru með öll þau kerfi sem þú þarft að hafa og þau virka. Greiðslukerfin og allt slíkt. Þannig að við þurfum ekki að setja neitt slíkt upp, við fáum bara system sem virkar. Þannig að þess vegna völdum við þessa leið. Hugiði á frekari landvinninga með Instavolt? Já, vissulega. Við ætlum að reyna að koma upp neti allt land og höfum þegar skrifað undir nokkra aðra samninga sem við munum byggja og vonandi á næstu 18 mánuðum er markmið að koma 200 stöðum upp á viðsvegar á landið. Þannig að við erum með hálfleitt markmið. Guðlaugur, þetta er enn eitt skrefið í að gera Ísland grænna? Já, þetta stórt skref og mér finnst einstaklega ánægjulegt að fá að taka þátt í þessu. Eitt af því fyrsta sem að ég upplýði sem í þessu embætti, að ég kom hér til vinna minna á opnum fundi og þessu bara heyrðu það ekki hægt að hlaða bílinn. Og það skipti ekki bara fyrir þetta góða fólk sem býr á þessu svæði, heldur við ætlum á orkuskiptunum, þá verður að hafa bílaleigu bílinn inni. Þeir eru svo stórir. Þeir eru 43% af nýskráningum í Íslandi eru bílaleigu bílarnir og það eru útilokað fyrir okkur ná markmiðunum nema að þeir séu með í þessu. Hvar koma þeir? Þeir koma hérna sem allt á Reykjanesi, hér alþjóðaflugvöllurinn og hér þarf að hlaða bílinn, bæði þegar þú kemur og líka þegar þú ferð. Og Instavolt ætlar að fara út á land líka og gera þetta þar? Bara frábært, 200 stöðum og hvaða nú er. Og þetta er bara gott dæmi samstarf við vinaþjóð okkar, fyrirtæki sem að getum miðlað mjög að reislunni. Við kunum ýmislegt þegar kemur að grænna orkuskiptum. En hér eru bara í samstarfi sem að mun skila báðu miklu. Þeir eru mjög ánægðir Bretarnir með þetta samstarf. Já, og það er bara, við erum alltaf ofsalega langa sögu, Ísland og Bretland og aðalega góð samskipti. Það er svo ýmislegt gengið á líka, en ef við tökum þessi, rúmlega 1000 ára, kannski 2000 ára, þá í það heila hefur þetta verið alveg til fyrirmyndar og ég veit að þeim munu líða vel og þeim líðu vel hér á Íslandi og okkur líðu vel þegar við heimsökjum þá. Loka spurning, þetta var rafmagnsbíl? Já, reyndar. Hvernig fæddist þessi hugmynd? Þið komið eitthvað að þessu? Við komum að þessu. Við erum búin að vera 3 ár að vinna því að koma hraðhleðslu hingað. Það er eins og við vitum að þá hafa þessi hleðslumál ekki verið lægi á Suðurnesjum og sérstaklega hérna í kringum hérna, alþjóðaflugvöllinn, Keflavíkurflugvöll. Og með svona til dæmis hérna, masterplaninu sem kom frá Kadego sem við köllum K64 að þá var markað inn í það að hér skildi verða hraðhleðslu svona banki og það er mjög ánægilegt og sérstaklega gaman í dag að geta opnað þetta því að nú er allt klárt og innviðirnir klárir til þess að hlaða rafmagnsbíla á Suðurnesjum. Og forstjóri breska fyrirtækisins sem kom að þessu sagði hér í opnunarræðu að þetta væri allt einfalt og hér væri bara hægt að kaupa rafmagn eða hlaða og borga með kreditkortinu. Það væri mikilvægt.
Það mikilvægt og það ekkert mál að gera það og meðan þú ert að hlaða þá geturðu komið að nota þjónustuna hérna á Aðaltorgi sem öll að byggjast upp. Við erum mjög sátt við hvernig þetta hefur allt farið í gang eftir COVID-ið og hérna, það mjög gaman að þetta torg, að þetta gengur út af það að heimamenn og ferðamenn og gestir okkar getur notið þjónustunar og með þessari þjónustu uppbyggingu þá getur við haldið áfram. Hvaða þýðingu hefur svona uppsetning á hraðhleðslu, stórum hraðhleðslu garði? Já, hvaða þýðingu hefur það fyrir ykkur hjá Aðaltorgi? Þetta fyrst og fremst hluti af því að vera hérna miðja og held í nær umhverfi Keflavíkurflugvallar fyrst og fremst og auðvitað fyrir samfélagið okkar innviða uppbygging. Þetta hefur heilmikla þýðingu líka gagnvart bara fyrir gesti inn á torgið og sem að munu nýta þjónustuna og við erum bara mjög þakklátt og mjög stolt af því að geta boðið upp á þessa þjónustu á Aðaltorgi. Það frægt að þú og þið opnuðu hótel og kortir setna kom COVID og þið þurftu að loka rétt eftir að þið voru búin að opna nánast. Hvernig staðan í dag? Hún góð. við horfum bjart sín fram á veginn, þetta er fer mjög vel á stað, það mikil traffík, það gaman að sjá flugvöllin vakna til lífsins aftur, sérstaklega hérna, við sjáum að daglega og við finnum allri umferð og á fólkin okkar hérna í samfélaginu að það tekur okkur vel og við horfum mjög bjart fram á veginn. Og að koma fullt á útlendingum núna í sumar á hóteli? Það að koma fullt á útlendingum og Íslendingum líka sem að koma við hjá okkur. Þannig að hérna bæði á veitingastæðin okkar sem eru tveir hérna og svo þetta hefur heilmikil breyting með apotekinu, með bílaapotekinu og svo styttist í það að við förum að tilkynna næstu skref hjá okkur. Er eitthvað sem þú vilt lauma á okkur? Nei, það er eina sem að ég veit er að það er að koma hérna einkarekin heilsugæsla sem við erum rekin af heilsugæslinu Höfða og við ætlum að opna hana núna 1. september og erum að vinna hörðum höndum að því að undirbúa húsnæði fyrir það og það er risaskref. Og jákvætt. Það er sérlega jákvætt og ég held að við öll hérna á Suðurnesjum fögnum því skrefi.